Good morning guys. Nilaag ko karon sa Piapi. Nya murag tanan sa palibot murag daghan maghugaw eh. Tanawa ninyo. Patay po diri sa gipunduhan. Duyan-duyan ko nya murag lain magay kong paminaw eh. Hugaw magayo. Kauna-huna ko nga maglimpyo na lang ko. Linte oy. Go. Inan bitog piligi. Ato ang siligan kay para murag limpyo na jud kita naon ba. Para way mga bili. Diara, humana nam tag limpyo. Kauna na nato nagsuwaki. Awa lang paglimpyo na oh. Buang. Awa kong migo. Grabe kub-kub. Bana na sa mga gipang buhat. Chill sa tadiri. Dili na ta magbugoy-bugoy ba. Nahuna sa ta sa tong future. Kasi magting limpyo raw sunodan ni.